Aksi kawanan pelaku curanmor dak sudem-sudem meresahke warga Kota Palembang. Kali ini, para pelaku terekam kamera pengawas berhasil gasak sepeda motor metik punyo Indah, bek rumah tanggo warga Lorong Mufakat, Kelurahan Limo Ulu. Inilah rekaman kamera pengawas detik-detik aksi kawanan pelaku maling motor yang berhasil gasak sepeda motor warga di Jalan Panca Usaha Lorong Mufakat Blok E, Kelurahan Limo Ulu, Kecamatan Seberang Ulu 1, Palembang. Dari video ini teselik pelaku bejumlah duo wong datang gunoke motor trail. Sesudem itu, sikok pelaku nunggu di motor, pelaku lainnyo bertindak jadi eksekutor. Yang dak butuh waktu lamo berhasil menjebol kunci kontak motor korban. Diketahui sepeda motor Honda Beat warna item dengan nomor polisi BG 4979 JBB yang ilang tersebut punyo mek rumah tanggo benamo Indah Permatasari. Dikatoke Indah, dirinyo baru sadar motor ilang pas pagi hari, selik motor yang biaso diparkir di depan rumah sudem idak kate lagi. Indah jugo ngatoke motor tersebut memang biaso tarok di TKP dengan kunci pengaman tambahan. Tapi naasnyo, kunci pengamanan yang biaso dipake di motor baru rusak, sehinggo motornyo cuma dikunci setang bae. Yo, pas pagi tu, uji laki aku jam 8 lewat, kato dio, "Nah, mano motor yang?" Nah, dio, aku dak tahu aku. Nah, lah panik lah ke sebelah ini ngecek CCTV. Dari ku cek jam 1, jam 2, jam 3, jam 4, dak tahu jam 5 lewat 20 menit. Tapi itu wong berapa pelakunyo? Wong pelakunyo orang dua. Orang dua. Ciri-cirinyo kenal dak gitu sama ini? Idak. Bukan wong sini bukan ya? Bukan. Biasonyo, Kak, motor itu tu di gembok, pas pulo minggu dio hari ini dak begawe, motor itu dak rusak itu gemboknyo. Dio kan begawe 5 hari sekali, jadi ditaroknyo lah depan sini selalu di gembok, pake gembok anti maling yang bunyi-bunyi itu. Peristiwa maling motor ini sudah dilaporke korban ke pihak kepolisian. Berharap sepeda motor yang dipake untuk begawe ini biso balik, samo pelaku biso cepet ditangkep. Heru Wahyudi, PAL TV.